Governu liuhusi Ministériu Saúde aloka orsamentu millaun 18 ba konstrusaun ospitál munisipál ho nivel internasionál iha munisípiu Manufahi ho Ermera. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hato'o informasaun ne'e hafoin reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira loron 9 fulan Jullu tinan 2025 iha Palásiu Governu Dili. Ministériu Saúde prevee ona orsamentu ba konstrusaun ospitál munisipál rua ho estandar internasionál, maka munisípiu Ermera no Manufahi, no daudaun ne'e prosesu la'o ona. Kasi ita prevee orsamentu ba iha konstrusaun ospitais munisipál, ne'ebé mak kompostu husi ospitál munisípiu Ermera ida, ne'ebé maka ita dehan katak estandariza internasionál, i mós ospitál ba iha psikiatria, ne'ebé maka iha Glem nian. Depois mai fila fali ospitál munisipál ba iha Same. Ba iha Same rua, ne'ebé mak ita prevee orsamentu fazeada por períodu, por ne'ebé mak fazeadamente, ne'ebé ita koloka ona 18 milhões ba ospitál munisipál ne'ebé mak kategoria internasionál. I iha prosesu nia laran, ita bele hatene, agradese tanba komunidade entrega ona terrenu ne'ebé mak atu halo ba iha konstrusaun ospitál rasik, i agora prosesu dezeñu la'o hela, dehan katak se remata, ita hodi konklui ita-nia, konklui la ita hahú ita-nia konstrusaun. Dezeñu luak munisípiu Manufahi, depois ita ba iha Ermera, Ermera hahú, na'in-tolu halo, neste momento halo hela dezeñu, se remata ba, mas se remata. Ita espera bem que sim, halo bele dehan data, kuandu finaliza, ona termina dezeñu, mas se. Governante ne'e hato'o agradese ba komunidade sira ne'ebé koopera ona ho governu, entrega sira-nia rai hodi konstrui ospitál internasionál iha munisipál. No daudaun ne'e prosesu dezeñu la'o hela, bainhira dezeñu remata, sei halo lansamentu, no espera dezeñu ne'e bele remata ho tempu badak, nune'e bele kontinua ba konstrusaun. Tuir planu governu, sei konstrui ospitál internasionál iha munisípiu rua ne'e, ida iha Manufahi no rua seluk iha Ermera. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.